¿De qué? Súbese la pizza, pe. No, no puede salir, tata.